Halo, selamat malam guys. Kali ini ibu dapur yang manja ini ingin sekali memandi hujan. Padahal ini sudah malam banget nih. Tak kenapa dia ingin sekali dia mencicipi dinginnya air hujan di malam hari. Dia senang sekali melihat cuaca penuh dengan petir. Dia berani sekali menghadapi petir. Bahkan dia akan lari menyiram, aduh keciprat. Aduh,